Panglimbak pariwisata ring galahé mangkin nénten lempas saking potensi sané kaduénang suang-suang désa. Mapaiketan ring program Désa Wisata, kaaptiang mangda mawit saking pangabdi krama. Potensi suang-suang désa ring Bali majanten prasida kalimbakang, pamekas sané mapaiketan ring pariwisata. Parindikan punika prasida kapanggihin ring makudang-kudang genah wisata ring Bali, inggihan ring pasisi, bebukitan, wiadin antuk adat budaya sané kaduénang. Manut Gedé Sumarjaya Linggih sané taler pinaka anggota DPR RI, ri sajeroning nglimbakang désa wisata, parindikan sané pinih mabuat wantah usulan makarya désa wisata mawit saking krama désa. Peran pemerintah itu adalah sebagai pendamping atau sebagai pendorong saja. Kalau diharapkan muncul dulu dari masyarakat, ini lebih kuat, lebih kokoh ketimbang daripada programnya dulu muncul, kemudian setelah itu baru dipaksakan di masyarakat. Kadang-kadang ini banyak yang nggak berhasil. Kalau saya ini inginnya timbul dulu dari masyarakat, nanti kalau ada bantuan-bantuan dari para pemerintah, ini merupakan bonus untuk percepatan. Ring selanturipun, kawéntenan désa wisata mangda setata katangiang. Panglimbak kawéntenan désa wisata jagi mawasana majeng makudang-kudang widang ring désa, sakadi majeng widang pertanian. Alit Setiawan, Bali TV.